Hello, Mising régam. Namaste. Good morning. Namaste. Corona bemar kangkalaknam Australia ngék namaste. Supak tu good morning a dumabo. Accha baru no okoko lupé émna médusin ajjoko lulíkkíto. Hello guys, nolu gísa duné, gítok duné? Odokké guys, nolu gísal gídakba, gítokla gídakba, ngok ruyi sop gíang getol, odí dupoté nolu. Ngok video sém kanggel mojako lapoté. Odokké guys, ngo silo dulaiyé. Sé screen sok kayéknam sé Australian egg sém. Ngo silo ajjoko attar níkam pénníyé. Kapéné míl guys, sé Australian egg sé dinok dine bíkké slang word lok video bonainam bíkké besi il gídung. Hémtokkunam ngo tu édém pinnam kal duma dulaiyé bím ngo silo. Odokké guys, silokké video sém ngok palorpé nolu kolpé ekta ongko request, silokké video sém ané budung kol kapoyo. Kapéné míl guys, silokké video sé ajjoko slang word in gítadak. Etpun dumílo etpun ko níkkap supato. Kaman kídí dé bathroom lo bulu dukkelep dukkelep sula yumra lo bulu kalai. Besi ko lumané sébong, sé Australian egg sém corona kangkalaknam sém dulai bomna po. Ané dém iyoné ajjo ajjo YouTuber kídídé video dali dang goru yoné dé bulu. O bokasudi, lukang kíto okkom na lutoné. Ha, ajjo ajjon YouTuber é. No okkom, no okkom mésudan, aidém no ai okkom na mésudan, aidém ai no aipé no bottan celebrity kané kom nai médan. Nokkam piné Insta dok sapri iki kídídém roast mané, sékom roast en. Édé bulu roaster rok ageré, ajjo kosin maiyok, dei. Nom kela tapo bong níkkí tongnampé no kela dorbom na ye kaje no, thet bosiri ke. Tani sém kala ekdom kela okkom pé kadak. Guys, ngo kadak je, corona bemar rok kangkalaknam sé Australian egg dém papak sém kadak. But okkom na luyen, lukang kíto. Édémpi tani kídí ro ngom luto ro ungkul light dém serat nayen. Ngok apí sém si serat nama. Kinda ko nolu gambir ajjo ajjo né ané yoné YouTuber bag dé tut. Peda kuwa bensut. Ajjo ajjon YouTuber é, nokkon no bottan YouTuber é. Ha? No Insta dok ek nombor no sapri é. Ngolu Mising traditional dress kídí sém okol use manam édém né no kinma. Hémgel pokotia pé paltu pé no leteran jegap use yemílo, édém roast yemílo, YouTuber roaster aima. Goru, nom goru émna pagle. Nokké kando gyan bola bostutu nai. Ha? No ngolu Mising omaj sém no matit gítil lama no sémpé agom ko lubomdon, aiman word ko no sémpé no bebohar bomdon. Video longma. Personal number ko langgel bujai munsutok. Sémpé kela video jugedi aina aima agom ko lula. Ajjo kosin video ngém bonai pamna mayok. Sémpin video ngém ngolu kal lulama. Nokkam piné yasi yala na sibe bela na agom kídím asob lepak to. Yumkírup yumkírup gele yoppage. Kinsudang né. Agomém juti pé lukindang. Nokkam piné paltu na kela sapri dé, Insta ro kela sapri ager geré. Nok boyok dé tu supak édém piné agerém gerkan kumabo, ajjo buji sukan dakkubo. Nok kapil édém piné gerdan. Émgel nom roast yemílo, roaster kídí aima. Goru, nom goru émna pagle. Nokkam piné goru third class tani kídí dém kela roast man sékom roast é. Det kela tani sém kala édém piné agom ko lukan ma. Émgel kapin yana luna agom ko lulun katopé. Tani sém kala guys, expiry date gíkan dakbo. Yamna lala, nati jongai, gokkana dungkan dakbo. Émgel, tani sokké kando gyan bola bostu dei kama. Tatok o kapin slang word lok bí lulík la. Bulu. Ané ko yoné, menjek yoné. Édémpi tani kídí ro ngom luto ro ungkul light dém serat nayen. Ngok apí sém si serat nama. Thet bokasuda. Nokkam piné bokasudan kídí dé kela ngolu Mising omaj so dumang om si naidak. Kintu bon. Slang word lok use la video ngém social media nohoi. Offline no. Number ko latok, kangkan bujai munsutok. Sék ludan sémpé kela social media kolo kela sibi jalat kulala agomém lula viral lagam né. No viral tonam odok kanam séka ainam nai luldun. Kela ngolu Mising traditional dress kídí sém okol use panaman édém né kinma, émgel bí aidém aidém bí malladun. Besing mayok. Lubidak, tapo bokka nikkur pé kajoko. Tos sulang. Kela babiso neki, nokkam pin kela ngolu Mising omaj so third class thinking na tani dung émna madun. Nolupé ngolu Mising omaj sém yaje jayer mopam na madung. Kapéné míl guys, ngolu Mising omaj so sémpin kela corona bemar rok kangkalaknam sé Australian egg sémpin lenmang ida. Bím first time dekisu. Roast to memule sémpé kela aina aima agom ko social media nohoi. Offline do lutok. Kintu bon. Hajjoko buji sunam kando gyan dé alang. Thet kela, sémé bulum ngolu ludak, school lambam ajjoko clear dala langkapna. School lamba kídídém clear dala mabo sémpé kela pokotia pé kela Instagram do kela sapri. Noluk kambin sapri ngolu kap dulai pénaman édém kindak. Nok slang word lok video monam ngolu khatil dung. Kintu nok besi yap gílapak nom ngo dulai pénam paika. Karon reels bonaise bona, kela real ot bona, sék ludan kela ngolu Mising traditional dress kídídém kela bolo kela gamang ko jegap gagel bonai dakam na. Are, adaron kela views or nam, views kídídok laganga jiti nolu bonai la duyok. Ngolu Mising omaj sok édé diko, mane, édík otman nan dress é bulu. Ha? Édém bulum okol mane kapo otman panaman nokkam pé kela paltu kela gamang ko jegap gana. Tanima, kinju jagoné. Ngoluk Mising traditional dress tok loi opomaném bipomna ajjo kosin mayo. Oko ludan kela, gémangko jegal kela ngoluk Mising traditional kapo kangané jega oko dress kídídém gédamnam dé. Nom mo dekhisu. Hémgel ikiémpé besi ral duyo. Kintu mon tatguma. Aiyop lubidak.